Hello, leitung bup a om Zomi a kuamah peuh dam maw ci-in ah ZN TV interview program panin ah hong muak kik ung. Tuni-in ah hih tengah ZN TV min tawh holimpih dinga ka tutpih ahih leh Zomite sungah a thei lo om lo phial ding maw taw. A diakdiakin ah USA gam sunga om Zomite in ah Ni Neu ci-a i sap nak leh hih tengah Ni Neu Suih Lun, Zomite, Zomi khempeuh a dingah Ni Neu za a ngah maw. In tuni-in ah amah tawh hih tengah holimna nei ding ka hih manun a kipatna panin ah a tawpna dong nong ngaihsak ciat nadingin ah zahtakna lianpi tawh hong thum ing. Hello, dam maw Ni Neu? Ei, dam ing ei, U Lian, na dam hia? Dam ing ei, dam ing ei. Tuni hoih si cia le seu sau. Dam ei. In kua nong zem ahi a tuni? Tuni hong zem bel Pa Ci mah hi ei. Ka laisai na sia lua, na sia lua. Ai ve Ni Neu, hih bangin ah maw taw ZN TV min tawh holim khop theih nadinga na hun nong piak manin ah nakpi takin ah lungdam ung cih tua lungdam ko masa ing. Lungdam ei. In ah a masa in ah i Zogam lamah na tenna maw te, na tenna khua ahi zongin tua ciangin ah nu le pa kua hi a maw taw, tua ciangin ah unau sanggam bangzah pha, tua le nu le pate, unau sanggamte tu laitakin ah koi tengah om uh hiam cih tua tomcing khatin ah nong gen thei diam? Gen thei mah ning ei, Tedim Lawibual ah maw. Lawibual ah hi in ah Lawibual mah suak maw. Ka pa pen Pa Khum Ron Khum hi in ah ka nu pen Nu Kai Za Vung maw. In ah ka pa'n bel hong nusia khin ta. In ko i neu lai man hong nusia maw. In 92 ah hong nusia. In ah unau numei nga pha ung. In kei pen tua unau a neu pen maw, nga sung pan a neu pen, ka upi nu pen innkuan tawh hi in aman zong ta li nei ta maw, Yangon a om. In tua ciang amah nuai a nu innkuan, amau innkuan pen Malaysia maw, in Aussie leng ding a ngak lai. Tua ciang ka u Mang pen Aussie tung khin ta maw. Tua ciang ka u kei tunga nu te innkuan le ka nu Tedim a om maw. Aw, tua le leitung mun tuamtuam a kizel kei na, a kikhen kei na, mun khat tek ah maw, mun khat tek ah. Ai ve, na sia lua uh ci. In tua hi leh gen to zawzaw ni in ah, i omna USA te maw. USA na tun theih nadingin ah masa in ah Mali bang kum lai a pai ni a le? Mali pen maw, 2008 in pai ing. Aw, 2008. In ah Malaysia na om sungin ah bang lamsang sempi pen ci ni maw? Malaysia ka om sungin bel hi ZCF kipawlna khangno sungah maw, tua tengah sumkem zong sem, tua ciang worship lamah zong pai in ah tua hi mai pi. Ai ve, lungdam ei, themkhat bek kik pang ni in ah. Nang bel na unau ci ni maw, nang a kipan na u teng maw. I hong theihna, mipi hong theihna pen i na la siamna uh mate, na la khumna uh pan uh a, Pasian na phatna uh pan a mipi in ah a sudaw ci khat ang kiciamteh maw. In ah mipi hong theihna pen tua hi zaw in, a limlim in bang kum a kipan in na la khum kipan a, bang la dawng, album bangzah khawng na khum khin tam uh maw? Ka unau min tawh bel hi ka neu lai ci mai ni maw, ka unau teng vua in Pasian hehpihna tawh sia teng tawh zong kikhawl in ah khuakim ah gospel pai kawikawi maw, la khum lian pen ka 98 ah maw, tua la khum in ah a la siam minthang ci a cih kei hang sang ka ute hi zaw in kei bang bel tu dong a siam zo nai lo hi ngei. 98 ci leng nang tua le nang neu lai ngel ding na ve maw, tua ka bek maw zong neu lai. Neu lai ding. Aw, album bangzah le na khum? Album thum, album thum hi in ah tua ciang i bang a, A Gam le Dikna thum ciang maw. Aw, in na unau i tua na min khat uh om hi ven maw, na group min khat uh pen bang hi pak a le? Sowa Sister ci. Aw, hi mai, hi mai. Ai ve. In tua hi leh Malaysia la lam mah tawh mate, i pawlpi a ZCF a ci ve cin maw. In tua tengah tua pawlpi sung bek ah ahi kei, maw ahi kei leh hi a pualam cih dan mate, hi studio lutna khawng la khum cih khawng na nei ngei uh hia? Nei mah, ka u Mang tawh maw, Sen Lai Ni cih album khat thuat maw. Aw, hi USA zong khuing kizuak mah hi mate. Tua le tua i mi album te zong va sak kawikawi ngei te mate. Ka cih ciangin a pawl no a hi lian lo maw, mi album te zong na kihelna. A diakin a tua Benjamin Lianpi tawh na sak khop bang maw, tua minthang mahmah. Ciampen lo itna bang mate, tua bang pen i Zomi sungah a diakdiakin a mopawi bang om ciang maw, a kizang hamtang, a kisa hamtang cih khat hi in. Ai ve, na sia lua ei. Malaysia limlim in a kum bangzah om man nei a le? Malaysia kum 4 om man in. Aw, kum 4, 2008 panin a, 2012 a leng, ci leng. Aw, kum 4 sung maw? Kum 4 sung. Ai ve. In 2012 a USA tung mate. 12, ha, tun kum 10 bang pha ta hi US ka tun. Hi lian mai ve maw, 2012. Ci leng na tun cilin ah koi teng hih Tulsa tung pah maw, ahih kei leh koi teng khawng tung masa mah ni a? Tung pah lo in ah Dallas Fort Worth tung maw. Tua pan Tulsa kipiang to. Ai ve, lungdam ei ni neu. Lungdam ei. Tua hi leh America na tun ciang mate. In Kawlgam ahi zongin Malay ahi zongin ah na sep ngeite, ahi zong na lasak ngeite ci bang maw taw. In tuate mah zom thei na hi a, ahih kei leh a dang buaipih zawk khawng nei na nei a le? Tua hi US tung lian ciang Pasian thupha tawh ci ding maw, a makai lamah kiom ta i cia maw. I la khawng zong kisasa zo nawn kei mah in na kha i sep ciang zong kigim dan ahi tam maw. In lasak zong bel tawm khat kimang leh a tua dan tam ahih kei leh la 2012 ciang a tung pah in ah hih idol lam, concert lam ci dan maw, a makai a Zomi innkuante a ding tawh na kisem khawm in ah i mi mun pia nuam zaw e maw, lasate khawng e. Tua dan hi a la lam bel sa lian lo, ahi hang 2015 in bel album khat thuat ing. Album min bang hi pak ei le tua pen? Khantawn Mun maw. Khantawn Mun. Ai ve, in ah hih lam na tun ciang in ah makai lam mate, makai dinmun ah sem lua in ah, a sa dingte mi zawn koi koi ci dan maw. In, ai ve, hi peuhmah ei. In kiang theihna ciang a bel Zomi Innkuan USA ahi zongin ah, a masa in ah hih zen Zomi Innkuan Oklahoma maw, hih ZIOK ah a beisa nang tawh zong mate kum tampi mah na sem khawm, tua khit ciang in ah Zomi Innkuan USA ka sep lai zong mate nang tawh na tampi tak sem khawm a diak in ah nang tawh i sep khawmnate mate. In tuni tu ciangciang a ci ni in ah nakpi takin lawhcing hang cih zong mate nang tungah na hanciamnate zong theihpih ka min in ah hih teng panin mate mipite theih dingin ah zahtakna mate lungdam kohna nei nuam ing. Lungdam. Tua khit ciangin ah nang pen ci ni in ah kimaitang pha ding hangin maw na sep theih tam in, tua ciang na lungsim siangtho e, siangtho in ah na kihelna peuhpeuh ah a diakin ah Zomi Innkuan ahi zongin, tua ciangin ah Zomus ahi zongin, tua ciangin ah tua i ZTN TV maw taw sung ahi zongin ah, tua ciang nung a beisa nung deuh mahmah in zong tua movie zaihna khawng zong maw taw na hih theih dan a mate pang kawikawi cih bang hi in ah, nang a pen bangci ding a, kei kipawlna bek cih dan lungsim om lo mate, Zomite khantoh nading, phattuam nading hi nak leh nang pan theihna lamlam pan a maw taw a pang tantan na hihna hong mu ka hih manin ah thupi hong sa in ah hong zahtak ing cih tua khat mate hong gen nuam ing. Tua hi leh 2012 pan tun a kum 10 sung bang ci ni in mate, kipawlna a zong na awn hun om ngei lo mate, na sep toh suakna tawh tua sung, tua kum 10 hun sungah mate tampi tak zong lawhcinna ngah maw. Tua ciangin ah hamsa na nang mapan nate ci ni. Nuam na sak ahi zongin ah hamsa na sak ahi zong mate na gen nop bangbang gen dih aw le. In ah bang a nuam ka sak bel i gim mahmah hang tun a kuamah theih loh khat a hih interview na i ciang kigen hi mai maw. Zomi Innkuan cih khawng pen ei sum le pai zong om khol lo e maw. In a na khat peuh pen a kipatna ban pawi khat om le bang khat thum bang a ki zong a kimu man lo a kibuai ci mai ni. Ahi hang a i gim mahmah tua pawi bang a tua pawi a man lian ciang a man ei i cih ciang i lungsim a suaktanna tawh tua i gim mahmah hang a i nasep khat awng min le tua in pen hong pihtihsak ziau e. Ei bang bang a a nupi ngia tama dan i ciang a i hih veva lo hang a kilungdam mahmah vat ahi hang a a pawi man cih dan a sungah cih dan khawng ei bang numei ciang kikhasia baih kiheh baih maw. Kei a ne chet bel heh baih cih khat maw. Bang a lungneu baih in ka kam khawng a tama ka pau ziahziah thei hang a maw. In ka lung a neu baih mahmah. Lungneu baih, kisuang baih maw. Kisuang baih, kisuang mahmah. Min ong tua ci a i tam cih dan hi den in ah haksa ka sak mahmah bel na i sep khit ciang hawmthawhna kammal i zak bel maw, na sai nua tua hi mah inteh. Ahi hangin bel nop ka sakna lamah aw hi hanga kei hanga na khat a sinpi dinga a tangtung ding ahi lecin tua bel i gim a taw zong kigen lo. Ahi hanga tua a pawi a man cianga kilungdam ziau e, ei pen lungdam baih nuam baih cih dante pawl i ciang maw. Tua dan i nasep a awng mian ciang kipitih lua maw, bangmah i ngah se lo hanga. Ahi hang kihawmthawhna kammal bel na sa peuhmah ing, tua hi mah inteh. Tu ciang mah ei mi sungah maw kihawmthawh mahmah i ciang maw. Hi peuhmah i. Na cih dan a mah pawi khawm ding cianga a tua ding pen sum omsa kizek hi khol lo maw. Zek lo in ah a tua pawi a ding pen a kisam zah fundraise ci mai aw, a diakdiakin nang bang fundraise na makai den. Hi in ah tua teng tawh pawi khawng kibawl to ciau maw. In bangmah i zawhna bel tua dan a a tawm a tam bel om ding maw kigenna hi zongin ah. Bangci ding ia, na hihnate khempeuh a tamzaw mate, a huampi nen leng pen lawhcing mahmah cih mate, tua bel mipi a tamzaw in ah hong thei, hong kimuhpih suak in ah nang lam panin tua pen thanemna le lungnop lohna dia na neih het loh ding maw, tua khat tua hi teng panin nang gen nuam ing. In tua hi leh a tua hi tua ci ni in ah a diakin mate a beisa na mapannate ah nang pen music lam mate kipawlna Zomi Innkuan USA zong inah ZIOK zong maw tua music nang kivakna lam hong kimakaisak cinin maw. In tua a beisa te ah hi ci ngaihsut leng la siam mate ahi zong music siamte Kawlgam khawng pan i sap pawlkhat om hi ven maw. In nang hih tengah a limlim in nang bang sem na hia le, na nasepna koi teng hia le? Ken Saint Francis Sato a sem. Aw. In ka cih nopna full time a na sem mate. Full time a na sem. Full time a na sem in tua Kawlgam lam khawng pan a hong pai i mi sapte mate, a diakin music siam la siamte bang a kha phial banga mate nang off day la maw, in va zinpih kawikawi ci dan khawng om inah. Tua dante khawng koi ci dan a nang mi huh nuam kei na hia le, bangin hong tasawn na hia le ci mawk ding hi. Bangin hong tasawn hiam cih pen ei hih zawh loh khat pen mi hisak nuam e. Ka cih nopna ei zong lasa ki-uk khat ahih cianga ei hanga mi a nop tuam ding ahih leh maw, a dang khempeuh zong i huh zawh lian lo hang ei, a nu pi ngian lam bang hi leh maw, tua dante pawl bang hi leh nidanga zong en zong i lungsim a om ngei, gamdang khong lasa ang kisam leh cih khong ki-ut ngei e. Ahi hanga ei hi kha lo i cianga ei hih lohte pen mi hisak zo nuam cih khat maw, ka lungsim a tua hanga a huh hi zaw mai ning. Ai ve, lungdam e, a taktakin ci leng pen baih het lo e maw. In a diakin ah bangci ding a schedule bawlsak mate. Mi teng mun tuamtuam a, state tuamtuam, khua tuamtuam a omte mate, siate, a zahtak huai makaite. Ei maitang mah bangci ding a, maitang siam a bel liang mah maw. A kihopih a, a kibang khat kei hi na, kei zong na na sem ngei kai ciang theihpih peuhmah e maw. In bangmah hi zaw inah nakpi taka nang tua dan a va zinpih va vakpih in amau zong nuamsa, amau zong lawhcing mate. In gualzo taka hihpih zo na hite nang zong na lungkim inte, tua cianga pualam pan mate mipite in zong tua dan mah inah hong kitheihpih, hong kilungdampih cinin maw, hong ki-recognize uh inah tua mahmah zong mi na deihsaknate maw thupi sa inah zahtak mahmah cih tua khat hong gen nuam ing ei. Lungdam e, hong lian. A beisa kum 10 sung cinin maw tuni dong mah kipawlna, minam kipawlna mate, tangpi tangta tawh kipawlnate ah mapang tawntung cinin ah. In tua ahi lo mate, in mipi tawh nasepna bel hi cin ahi zongin ah, nang mimal a na hanciamna mate, cih dan khawng sepna na hia tu laitak? Ken bel maw, foundation khat nei maw, SNF Foundation cih khat nei ngei uh lian. Aw, in bang kum a kipan tua pen? Tua pen 2018 a maw, kin lawmte tawh OKC ka paina uh lampi tung pan a kiphuan hi dih dih ei, tua pen ai tawh kisai maw. Aw, Sweet and Friends mate. Foundation, hai, cih dan khat maw. Ai ve, thupi peuhmah ei. Tua leh tua SNF Foundation in ah mate, in bang lamsang bulphuh na sem cih khat maw. Tentena in ah ZN TV bang ahih leh news genna cih bang mate, kibulphuh in ah. Tua leh SNF in ah bang lam bulphuh na sempi pen na hiam cih khat mate, tua khat nong hawmsawn thei tam maw. A kipatna thu zong tawm khat gen nuam ing maw. In ah hih khatvei tua OKC paisuk in ah ka lawm Niang Niangte mah tawh pai in ah thu kikumkum in ei zong hih ci i mawk om om sangin mate, foundation khat khawng phuan in ah mi tawh kithei i ciang zong i kitheihna pen i vek a i sepkhop theih nading khat vaihawm leng ci a tua pan a a kibulpat suak maw. In ah ko a bel a dih kah in kipatna pen hih khuakim lam khawng ah a kem ding a om lote maw, tagahte cih dan, sangkah zo lote cih dante pawl maw, huh ding cih tua tawh thu ngen a, ka kipat uh hi in ah, a dih kah in bel mi hehpih huai mi gentheite tawh pan phot lai maw. 2018 pan a a kipan. Ai ve, Ni Neu, lungdam ei. Tua ahih leh hih Sweet and Friends mah tawh foundation pan in ah sum koi pan a, sum bul koi pan ngah cinin maw. Sum koi pan a ngah khia tua ciangin ah i koi dan a tuate kizek cih khat mate. In ah 2018 pan ahih leh 18, 19, 20, nih khat mah tawh kum 4 sung bang hong cing ta ci uh maw. In tua sunga i sum ngahna kuate tung pan sum ngah ci zong mate, a huam a tangpi na mate. Tua leh sum zatkhiatnate koi ci dan hiam cih khat nang gen theih tan nong gen tam, gen lecin cih khat mate. A masa na 2018 in bel mi 20 khawng tawh kipan maw, 50, 100 cih dan hong kilu e. Hong kilu in tua pen hih Tedim khuane cih khawng, Tonzang khuane khawng maw, tua i a pau thei lo mittaw khelbai cih dante pawl maw. In ah tuate pawl a dih kah an nek ding nei lote lungdam bawl. Kei ko i hih, ei i hih bel lungdam bawl kuan a Christmas letsong cin va pia e maw. Va pia in ah 2018 a bel tua zah taka mi tam nai lo maw, cia pian nai lo. 2019 ciang a hong kibehlap zaw deuh ahih ciang a Tonzang Tedim cih dan i Kawlpi ne khawng tawm khat. A lusian hong kibehlap zaw deuh maw. He, tua dan hong kipia zaw deuh ahih ciang a tua ciang a tawm khat cheh thei zaw deuh maw. In ah 2018 a inn 20 tawh kipan pen le 16 ciang inn 50 cih dan maw. Tua ciang 2000 ciang a zong a Covid tawh hong kituak maw, Covid tawh hong kituak ahih ciang tua lai zong a lu khawng khansak in ah, tua ciang a Malaysia lamte khawng zong kihuh thei maw, Kawlgam ah zong tampi tak kihuh, tua i khut zaw khe zawte cih khawng maw, tuate zong kihuh. Tua ciang ei SEP lak ah zong thupi kei ka lunggulhna ka thupi khat ka sak ahi tua Tedim ah phungzi sang a maw, sangkah naupangte bang kilakhia in ah Tuiphum border kikoih in ah tan 9 tan 10 cih khawng kithauh maw. Tua dante kithauh in ah border a kikoih in amau zong pawlkhatte pen a phungzi sang ah a om nuam, pawlkhat a nu le a pan bel lakhia nin i cih zong a phal lo om maw. Ei lam pan i haksatna tua zong hi cin. Tua ciang pawlkhat pen a ut lo pipi a om om e. Tua hi in ah hih amau lian bang kum khat a sangkah nau pen tan 9 tan 10 bang kum khat ai pen teng 5 hi ziau e maw. A teng 5 cih pen ei a ding zong haksa ngeungau sam lo e, i kipawlkhop ciang maw. In ah tua dante pawl bang a veina om zenzen vua le zong kilakhia thei lua in kikahsak thei lua e maw. Tua dan ei kei kia hong huh pah in a ci hi tuan lo e maw. Kan khia leng mi tampi tang na om lai thei maw. Tua dan khawng, tua ciang hih a leuleu ciang a, a dihka pen a tung lam a pen a sum zong ce pian zo nai lo ahih ciang a ne lam hih masa maw. In ah hih Tedim khuakim a khua neuneu pan a mite a khua lak pan a a zawng pen hi a ci hi tuan lo maw. A gen thei tua mittaw khelbai ci dan a en ding a om ngiat lote maw, a dihka tuate 2019, 2000 dong tua lam en zaw maw. Tua hi phot. 2011. 2010 nungkum a ding e le. Nungkum a ding bang bel Pasian hehpihna tawh a budget a bel tampi kizek zo suak e. In ah nungkum 2011 bang hih Nwe U Tawlangi ci hong kipat kha nih kha, tua naingan i a kiteng ciang a mite khawng kithat hi ven maw. Tua kithat ciang a tua a kithahna a kithatte innkuanpihte he a zawng mahmahte a omte. Tuate khawng a ding a huhna ngetsak in mi kiang khawng huhna ngetsak. Tua pen sum zong kingah in ah inn khat a si khinte tuate khawng teng 2 teng 3 ci dan a Kawlgam bup ang hi ta e maw. Tua hi in Kawlgam bup i thuak ahih ciang ei kia hi thei nawn lo e. Ei kia hi thei nawn lo. Tedim a a si hong nusiate zong a innkuanpihte kiangah a tam ahi lo ang teng 1 teng 2 ahi zong a maw, teng 1 ta, inn khat teng 2 ta cih dan khawng, teng 1 ta cih khawng Kawlpi a si khempeuhte innkuanpihte zong maw, a ei mi hi sese lo, a Falam, Khalkha, tua ciang a Kawl cih dan, tua ciang Yangon a teng Pakhuku cih dan maw, a vek khempeuh a kihuh zo. Tua ciangin ah tua leuleu ciang a huhna khawng ngetsak in tua ciang Mindat khawng a te pen kihuh maw, Mindat te huh nading khawng a pen aktui khawng zuak e. Sum hih ei foundation a member fee hong kipiate leuleu ciang a mi gentheite i huhna ngaih ciang a tua lo a pen aktui khawng zuak in ah Nwe U tawh Cet U Tawlangi khawng ci in ah maw, sai khawng a paipih in ah Benete kiang khawng amau pek nih khawng in ah hong puak lele maw. In ah aktui zuak in ka mi huhna hong ci dan a tua dan a hong kileisak ngeingai lele maw, Mindat ah galtaite a ding cih khawng. Tua ciang hua Aizawl a refugee camp cih khawng maw. Tua zong kihuh zo. Tua ciangin ah 2021 pen Pasian thupha tawh a koi a koi pan cih zong a kithei hi lo napi in member te hong piak 4000 val om maw. Member ten bel kum khat a 50 ta pongmah na hong pia om. Tua ciang pawlkhat zong hong pia thei nawn lo zong om, hiang tuate pen kicih thei om lo maw. A hiang a aktui khawng zuak cih dan tawh hi dan a ei hih theih zah na fundraise tawh maw, tua pen na tua dan tua dan tun tua lai bang hi leh i gam tawh kisai bang hi leh bel tampi tak mah kihuh zo maw. A Mindat dong a kipha zo ci mai ni, Aizawl dong a tua dante kipha. Tua ciang a hih 2011 pen Covid zong hong hang luai cia maw. Covid lai zong Tedim zong kihuh, Tamu zong kihuh, Moreh lam zong kihuh maw. Tua ciang Kawlpi zong kihuh maw. Tua hi cin, tua ciang hih a tawpna ah hih lungdam bawl kuan a i huhna zong i member te sum hong piak teng hi ta leh, tua ciang i sum mung in zong album hong lu e maw, hong lu in. Tua ka zuakna pan zong 2000 3000 ngah maw, 2000 3000 ngah in tua ciang ken zong sticker bawl in sticker zuak e. Tua hong nei nuamte a ding, hong huh nuamte a ding ci maw, tua ka zuak teng tawh in 2021 bang bel Pasian hehpihna tawh a koi pan a hong pa koi ci kipat ci zong i theih lo hang a, a sai in ka thoh ciang 60,000 val bang kihawm khia zo. Zek khia zo maw, kizek khia zo in a tua koi pan a hong pai ci mi i hong huhna khempeuh hin Pasian in zong a lungsim uh maw na lawng hin ci-in ah tam kihuh zo pian hin kei zong ka lungkim peuhmah. Tua ma in bel a masa 2018 pen 2000, tua ciang 2019 pen 3000 le ci maw, 2000 ciang a zong, 2020 ciang a zong 5000 kim hi-in ah. Ahi dan a en to vat leng zong 21 ciang a pen bang ci ding ia, hong sang to vat maw? Hong sang to vat in tu a 20 a tawpna Lungdam Bawl kuan a i hawm bang hi leh zong, Kawlpi ki-en zo pah maw, Kawlpi a ding tua ciang Tedim ne ki-en zo pah, Tedim ki-en zo, a khuakim dang teng zong ki-en zo, Tonzang ah antang ip 150 bang kihawm khia zo suak maw. Ina mante cih khawng bel na mu keukeu mai ngei, thupi peuhmah hi ni neu. Ina tua hi leh tua diakin tua member na cih mate. In kum khat a 50 maw, 100 maw, ci dan hong pia member pen pawlkhat om ven maw. Tua te pen mi cimawh taktak a gentheite a dinga paisak mate. In tua lo hi gamvai buaina tawh kisai a na zek ding pen a lusin a tuam, tua ciangin a nang le nang a fundraise mate. Kei le kei a fundraise, a kisap le aktui khong zuak, ci bang mate, a zuak ci dan maw. Tua dan ei hih theihtheihna pan tua dan i sepkhiatna i a gah pen, i sep ciang zong min thang pen nuam tawh kibangsa zong maw. A min zong tua in tua in ong lei hi ci bel kimu thei lo hiang. Laibu sungah bel ken koih den e, ni khat ni ciang ki-en kik thei ding a maw. Tua in a sai in a zong tua in ong huh ci bel a vek a om siset, a vek a om siset. Tawmsan kei maw, tua 60,000 ci maw pen kum khat a ding a pen. Kei zong mu ngei lo e maw. Bangmah zong ina lawhcing mahmah cina ong lungdampi ngei mate. In tua hi leh tua na hi Sui SNF maw tua, SNF Foundation panin a mate. Na sepna ci ni ei. 2018 panin a tuni dong mate. Ina bang hiam cih leh 2018, 19, 20, 21 mate. In Pasian in zong thupha hong pia, mipihte in zong ong bangci ding hiam, ki recognize maw. Ong kithang kibia toto, ong kithapiakna pen bangci ding hiam, stock bang hi leh cite a zuan to, khang to kei ci mai uh maw. Ina, in tua sungah ci ni ina, nuam na sakna le mate, hamsa na sakna le nuam na sakna khat tawm khat nong gen thei tam maw? Hih foundation lianna cianga bel maw, nop ka sak lohna om kei. Ka cihnopna ka lungdamna vive hi zaw maw. Tua ciang mi i huh khakte zong lungdam lua uh e. Lungdam lua un tun, ahi a video khawng a kipiak khia thei lo bek hin, pitek putek khawng e maw, antang khawng i piak ci khawng ciang kap kekeu uh e. Tua dan hi le zong, ei zong 20, 30 ta zong kizo maw, kizo ei ca. Kipawlkhawm thei a huh ngeingai leng bel maw, i gam bel noptuam mahmah ding cih bel maw, kei muhkhiatna hi. Tua ciang ei mite zong a semte pen a kihu hi mai hi maw. Tua ciang ei zong ei sum kia tawh hi le kihi zo lo ding e. Tua cianga khatin na i sepna khempeuh ken tua dinga sem ngei cih khong i gen cianga amau ong khak ngiat e maw, tua ding, tua ding, ken zanga ong khak ding ei, tua ding ei le tua tun i Covid lai bang hi le ko tua zang pau an nu ngei cih dan khong ai zong amau ong pe ngiat e, ei mite bel a kinusia vet lo hi maw, kei muhna Zomite pen piakkhiat pen i neih loh hang a kihat a ken mu zaw ing. Tua ciang pawlkhat ten ki-it loh a cih hang kinak it mahmah hi hang ci maw. Khat i sepna khempeuh maw. A thu a limcitnak le mapang khawm thei mahmah. Ci khat bel kei zong kei muhna zong tua hin maw. In hi peuhmah i mate tua i piakkhiatte a beisate zong ban khawm mate. Kei zong tua member lakah hong pah kai ciam maw. In group sung khawng hong khak nengnengte bang et cianga antang mate, tua ciang sathau cih khawng, besan cih khawng mate. In va pe ngiat in ah tuate khawng i muh ciangin mate, aw thilthil zen aw mate, a limlim in ah tua dante kuan hong kansak a koi ci dan a hong buaipih kua mah hia le inn lam panin ah? Inn lam pan hi a nai ngai hi mah cih kul mah, tua lan vaite pawl bel hi. A tuam khat ci mai aw. A tuam khat ci mai aw. In a tuate pawl bel minthang zaw deuh te nong huh maw. In mendat cih dan khawngte zong amau a minthang zaw deuh te nong huh a hiang. Hi Kawlpi khawng bang hi le bel Sia Do Khup in nong huh ngiat maw. Sia Do Khup, tua ciang Sia Thawng No, Sia Thawng No zong, Sia Thawng No i ama i sepna khut le khut zaw khe zawte maw cih dante pawl le. Tuate khawng pen a tamzaw bel Kawlpi le Sia Do Khup in hong huh maw. Tua ciang Tedim lam hi le bel ka u zong om. Ka u om in, ka u in zong tua Tuiphum kipawlna pi ah sem ahih cianga khuakim pana sia teng kiang na dong thei in tua teng koi a huh ding hiam cih khawng maw. Tua dan khawng a aman na hihsak teng kha in zong hong huh maw. Tua ciang Tonzang lam bel Sia Kim Pu in hong huh denden, foundation tawh nasep sim Covid vai hi ta le maw. A veka hong huh den maw. In thupi peuhmah maw ci nang i a tua dana en a sum bang om kei ding in ah. A hua lam a tua dana mi a cimawh taktakte hong na kansak ding bang zong. Kei bang ci ding ia kan zo sa peuhmah maw, man nong khate bang pen a laisa hi pen. Muat mah huai vet lo a cimawh taktak hei lam uh ci dan maw. In bangci de innkuanpih a nei nawn se lo cih khawng maw. Nei kong tagah pen a na om lua hin. Tuate bang a man khawng i muh ciangin ah na nasepna mah tawh a thupi mahmah lam maw, tua a thakin ah mu beh hang mate. Tua hi leh tua dan in mate foundation khong na kipat theih nadingin ah, mi na etteh cih dan khong mate hong tawsawn cih khong a om hia le? Ken bang bel i kei idol ci mai ni maw, tua dan lamah mi hua kipiak hian nasem na ka bel Khai Ning Wei bel ka idol pi hi maw. Ama i sepna, ama i foundation pana aman naupang a kikem ding om lote khong kemin tun aman ta bang tampi tang nei e maw. Tua dan khong hampha sa mai ing, tua ciang mi huhu zo ai ciang maw. Tua nu hanga zong ka lungsim tampi tang maw. In kei i sepna khong i lungkiatna khong om ciang tua nu a website bang en in ken en den e. Aw, hi ama zong numei maw, ei zong numei. Aman zong sem thei, Pasian in zong ei zong semsak thei cih khat tawh Khai Ning Wei bel tua lamah ka idol pi hi, thupi sa ing. Tua le ni neu, hih foundation tawh kisai cin in nang a dingin mate nang i a thu in a bel mi tampi tawh mapankhopna bel hi in maw, ahi zongin a nang mimal hanciamna khat hong suak ahi te maw. In mailam ah i le bang dan in a kalsuan ding ahi zongin a bangtan hih ding cih khong mate. Bangtan vei hih sawm cih khat mate tua na vision le ahi zongin a na sep sawm tan cih khat mate tua khat nong gen thei tam maw? Lungdam ei U Lian, tua mi khon lian bel. Kei zong bel ka nuntak laiteng mi a ding ahi le sep sawm le ling maw. In tua lo koi ci dan a sem ding cih bel i Pasian in zong lampi hong honsak in cin maw. Hong huh ding hong puak nak le zong tua teng tawh kisem thei. A tawpna kuaman hong huh kei phial le zong Pasian hong huh ding cih bel ka lametna maw. In tu kum dingin bang a diakdiak in a member tengin zong bel kum khat a 50 pan 100 kikal hong pia tampi tak om maw. Tua lo min hong panpih nop le zong kha khat pek khat ahi zong kum khat pek khat ahi zong huh nuam ten zong huh thei maw. Ina i veka sem khawm dang zong tampi tak kilawhcing ding. Ahi hanga ei sepna hi tuan lo a no le no zong a sem nuam nuam va le zong sem ngeingai din na sep hoih kidem ngeingai ziau leng tampi tak nuam tuam ziau ding e maw. I gam a ding zong tampi tak nuam tuam ding cih khat bel lunggulh peuhmah ing. Ai ve, thupi peuhmah hi. Hih tengah, tua ni neu i foundation mate 2018 panin ah hong pat hi in ah mipihte le a lawm le gual teng mipihte mate nakpi takin tha pia in ah ko bang zong 2018 pan tuni dong mah mate active member hi lai maw. Active member hi in ah kum khat in ah 50 ta mate cih khong a kihel to lengleng hi in ah innkuan khat a ding in ah 50, 100 cia tam lo hangin ah hong kikhol ciangin mate nakpi takin ah a kizatna kizekna mate thupi in ah lawhcing mahmah mate. Hi a diakin tua cimawh genthei taktak Zogam a omte a man khawng uh a sum piakna man ahi zongin ah huhna piak antangte mate cikhum i besan cih khawng a limte i muh ciangin ah a manphat lam kiphawk e maw. Tua ahih manin ah, USA gam sunga om Zomi nu le pa mate lawm le gual koma peuh in ah kum khat in ah dena cih danin mate a tawm a tam ci lo in ah a panpih nuam i om leh a zatna pen lungkim huai mahmah hi cih khat mate tua kei mimal in ah ka theihpihna member khat ka hihna tawh maw ka theihpihna khat tua hi teng pan i tawm khat hong gen nuam ing. Thupi mahmah hi ni neu. In tua hi leh, tua dana foundation mate mi huh nopna cih khawng pen nang a koi ci dana na lungsim a bang ci dana om ciang a hong semkhia zo na hia le? Koi dana mi kihuh nuam cih bel maw, ei ngiat haksatna i tuak ciang mi kihuh zo pan e. Ina a nuamsa khat a khang hi leng zong hih zah taka mi kivei lo thei maw, phawk kha lo ding. Ina mi tua dan a watana pa lote bel tua ci-in ka cihna hi lo maw. Kei kudai na haksatna tam phulua kai cianga tua i foundation hi ta leh tua ciang foundation lamah zong hi ka focus na, mi zong mi genthei cih ka huh nop diakna pen zong kei ngiat genthei ngei kai cianga maw tua huh nuam. Tua ciang hi mipi tawh nasepna khat pat peuhpeuh le mi khat ka panpih zop nop, ka panpih zawhna tawntung thu ka ngetna zong Malaysia kam lai zong mi a ding nungtasak in cia ken thu ngen den e maw. In hong hausak in cih khawng zong ngen ngei lo, ngen ngei lo ina ahi hangin ah tua dan ka thungetna mah Pasian hong dawng khinteh mi i huh zawh i huh theih laiteng cih khawng zong ei ngiat i haksat haksatna i theih ciang bek mi kihuh zo e maw. Tua hang haksatna thuak ngei kaih cianga mi a huh zo a huh nuam hi zaw ing. Ai ve ni neu thupi mahmah ei mate nang hamsatna banga mate hamsa ngei mawk na hi cianga tua dana mi hamsate nang bang hamsa loh nading mate hi banga na veina ngiat nang a maituak khak nang phul khak mate hamsatnate tungtawn a hong piangkhia ahi manin mate hi pen a foundation kim mahmah ding hi cih maw tua khat zong gen beh nuam ing. Thupi hong sa mahmah ing ei. Lungdam e, lungdam. Ai ve ni neu lungdam peuhmah hi mate tua bangin ah ZNTV tawh hun nong piak manin ah maw. I ni neu bel ci mai ni in ah nungak ka hih lam nangawn mangngilh lianga na sem hi in maw. Tua hi lamah bel bangci ding i theihtheihna panin ah, hoihtaka mate ama i sepnate ah pek khat pek nih zo ina mata i hih theihna ciang paninah panpih ni cih tua mipi lam panin mipite hong zawn nuam ing inah. Tua khit ciang inah, mipite tungah nang lam pan maw tawh vaikhak nop kong na niam le tua nong gen thei tam maw? Lungdam e, tuni ciang maw, hih foundation tawh kipat teta, ka kipat vua kipan i sum ong huh ngiat mimal khat ciat maw. Tua tawh, tua ciang hih khamtung khawng ei Kawlgam ah huhna piak dingah ong sepsak tangtang teng maw. Tuate takah nakpi takin lungdam, mailam ah zong na huh nop vua le kum khat pek khat ahi zong kihel un maw. A tawpna kei lo, kei nong panpih nop kei uh le zong no le no in zong i gam ah i 10, 20 tawh mi huh leng zong tampi tak amau ding na nop tuam lai veve maw. Inah US ah i tun thaman pen bangah i gam ah mi khat le nih bekin maw ong nop tuampih nang zong thu ngen nin zong hanciam tek ni ci tua ken ong gen nuam ing e. Inah amau lam pan a tun ciang 10, 20 ahi hanga i tua zong 10,000, 20,000, 30,000 zong a nei ngei lo mi zong na om lai veve maw. En, bangmah hi kenteh i cih hanga maw, 20,000, 30,000 zong a nei nai lo, a nei ngei vet lo mi na om lai cia tuate mah i vekin ma pang khawmin huh leng zong tampi tak na kisem zo ding. Inah i pankhop theih theih a pang, i pankhop theih kei le zong ei le in hanciam takin mi huh tek ni ci ken tua ong gen nuam ing e, lungdam e. Ai ve, Ni Neu lungdam peuhmah ei. Tuni Ni Neu tawh interview na maw tawh ong en mipi a kuam peuhpeuh tungah nakpi takin a lungdam ko ing cih tua ong gen nuam ing. A kuam peuh Topa'n thupha ong pia ciat ta hen, lungdam.